Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dag iti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apang gapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa kotse apim manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Supapa ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag ngarudan ti lugan, magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan, darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit ti lugan iti kalsada. Uray saan tayo anasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumong asyak. Wana, tapno marangkay da adagos. Iswasan da amatiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti lintag. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan ti lugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek, apaglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin iti lugan. Umayayon kada tayo, ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat anagpukaw ti lugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw. Naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos ti lugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanag iti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanya kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo ten nga agpakpakita? Angam ko namot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngem sumagmamanon nga aldaw asaan ngem imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan